Ҫитес эрнере Шупашкара Раҫҫейри мӗнпур регионти сывлӑх сыхлав министерствисен пуҫлӑхӗсем, медицина ӗҫченӗсем килмелле. 2 кун иртекен ларура реабилитаци енӗн ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парасшӑн. Лару тӗллевӗсем пирки Алла Самойлова министр каласа пачӗ. Медицина ӗҫченӗсен Раҫҫей шайӗнчи анлӑ ларӑвӗ Шупашкарта иртни ахальтен мар. Медицинӑри пысӑк технологисем пирӗн патра ытти регионтинчен маларах аталаннӑ. Ку Шупашкарта чи пӗрремӗш перинаталь центрӗ уҫнипе, Раҫҫей шайӗнче пӗртен-пӗр травматологи центрӗ ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Шӑпах ҫак паха опытпа паллашма шутланӑ та. 2 кунта неврологири, кардиологири, травматологипе ортопедири, онкологири реабилитаци майӗсене шырӗҫ. Шупашкарта ятарлӑ центрсем уҫӑличчен тивӗҫлӗ пулӑшу парайманран вилекенсен йышӗ нумай пулнӑ. Халь операци тумалли майсем ҫителӗклӗ. Анчах та реабилитаци енӗ аталанман. Ӑна валли ятарлӑ программа кӑлармалла. Медицина ӗҫченӗсене хатӗрлемелле, сывлӑх сыхлав учрежденийӗсен йышне пысӑклатмалла, палӑртрӗ Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова.